بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chapitre 306, باب تحريم اتخاذ الكلب. Chapit lor tahrim, ki li haram pou gard lisien. Ittikhaz isi vedir pran enn lisien kouma enn animal de konpagni, ouswa pou fer biznes, ouswa pou ninport ki lezot rezon. Donk, ki li haram pou gard lisien, إلا لصيد أو ماشية أو زرع, exsepte pou as-sayd, savedir pou lasas, أو ماشية, ماشية vedir pou vey bann zanimo, bann troupo, par exanp, ena samo, ena bef, avek ena bann tipti zanimo, kabri, mouton, tousala. Donk, pou bann berze, kouma nou kone, bann berze, ena bann lisien ki ed zot pou survey bann troupo. أو زرع, زرع vedir laplantasion. Donk, ena bann lisien ki ede dan laplantasion. Nou pa tro konn bann detay lor la, parski nou pa dan domenn la, e petet li apartenir a enn lot lepok. Aster la, nou ena bann masinn, tousala, me dan sa bann aktivite la, bien souvan, enn lisien, li vinn enn nesesite. Kifer nou mansionn zis sa trwa la, parski se sa bann mo la ki vinn dan hadith. Exsepsion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Donk, masla, seki nou pa gagn drwa gard lisien, exsepte pou enn rezon valab, e sa bann rezon valab la, so tip, nou trouv li ladan. Savedir enn nesesite pou lasas, pou ed dan bann troupo, pou servi bann troupo e pou ed dan laplantasion. Alor, bann oulama fer qiyas, zot dir osi, ena osi pou gardien. Par exanp, si enn dimoun li ena enn gro problem sekirite, alor enn lisien, li kapav ed li pou azout enn tipe sekirite dan so lakour, ouswa dan so plantasion, ouswa ninport kot sa. Alor, lerla, li rant dan sa nesesite la, donk lerla, li gagn, se enn exsepsion, dimoun la, li gagn permision pou gard enn lisien. Me sinon, nou trouve zeneralman, kouma ena dimoun pran li kouma enn pet, kouma enn animal de konpagni, parski li kontan zanimo la, li kontan lisien, parski se lamod, taler enn ti moman, kouma soley leve ou sorti deor, dan tou lari ou pou trouve ena dimoun li pran lisien, pe fer promne. Parski dimoun la, li kontan lisien la, li swagn li bien, li okip li bien, donk. Alor, tou sa bann rezon la, sharia pa permet nou gard lisien. Kanmem, ki kantite ou kontan lisien, si pena sa bann rezon valab la, sharia pa permet nou gard lisien. Ena boukou diskision dimoun kapav leve la. Me selman, avan ki nou pou rant dan diskision, nou pou dir tou sinpleman Allah so lalwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so prinsip, seki li pa bon gard lisien. Alor, nou lir bann hadith, nou pou konpran enn tipe pli bien. Alor, hadith 1690, عن ابن عمر رضي الله عنهما قال, raporte par Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, li dir, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, mo finn tann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, من اقتنى كلبا, selwi ki pran enn lisien. Alor, iqtana, dan arab, ena bann mo ki bien spesifik ki servi, ittakhadha, ouswa iqtana. Iqtana vedir pran li, gard li kouma enn animal de konpagni, ouswa kouma enn komodite de biznes. Ena dimoun, kouma nou ti trouve kelke tan de sela, aste lisien, vann lisien, tousala. Alor, selwi ki pran, dan kontex sa, nou pou get li, selwi ki pran enn lisien kouma animal de konpagni. إلا كلب صيد أو ماشية, exsepte enn lisien ki li servi pou lasas, ouswa enn lisien ki li servi pou ed li pou get so bann troupo. Alor, فإنه ينقص من أجره كل يوم قيراطان. Alor, sa dimoun la, toulezour, dan so bann ajr, dan so bann sawab, dan so bann rekonpans ki li gagne avek Allah subhanahu wa ta'ala, toulezour, de qirat pou diminie. وفي رواية قيراط. E dan enn lot riwaya, enn qirat. Savedir, dimoun la, dizon, li fer bon aksion, li fer ibadat, Allah subhanahu wa ta'ala donn li sawab toulezour. Nou tou koumsa, alhamdulillah, nou ena lespwar ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sawab boukou toulezour. Sa dimoun ki gard lisien la, san rezon valab, toulezour, enn ouswa de qirat dan so sawab diminie. Ki vedir qirat? Alor, sa mo la, nou trouv li kan nou ti lir konsernan namaz janaza. Rekonpans ki enn dimoun gagne kan li asiste namaz janaza, kouma nou trouve dan hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, li gagn enn qirat, e qirat la, se, kouma dir, montagn Uhud, so sawab. Montagn Uhud servi li boukou pou montre grander, pou montre boukou, parski montagn Uhud, li gran, li enorm. Alor, se enn sawab enorm ki gagne. Alor, bann oulama dir nou, eski dimoun la, li perdi sa kantite sawab ki montagn Uhud la? Ena sertin dir wi, li perdi sa kantite la. Ena sertin dir non. Allah subhanahu wa ta'ala, so rahmat, li plis ki so pinision. Kan li pe done, par exanp, pou namaz janaza, sa so rahmat, sa li pe done. E kan isi, dimoun la pe diminie dan so sawab, sa pinision sa, Allah so rahmat, so rekonpans, li boukou plis ki so pinision. Donk, li pa perdi sa kantite la. Alor, qirat, ki vedir, se bann mezir ki ena, lontan ti pe servi. Qirat, ena fwa nou servi li osi kouma kara. Samem ki kan enn fransize vinn kara, C-A-R-A-T. Isi, nou apel li qirat. Savedir nou pran enn kiksoz pou get so valer ouswa so pirte, so nivo de pirte, nou diviz sa kantite la, sa valer la an 24. E enn ladan, enn parti, enn 24em ladan, se enn qirat, donk se enn kara. Par exanp, lor. Kan lor la, li pir, li pa pou pir zame a 100%, me nou dir li preske pir. Kan li pir, nou dir li ena konbien? 24 kara. Sa lor pli pir ki ena. Nou pran lexanp, sa dimoun ki gard lisien la, fer koumadir so sawab, li koumadir lor 24 kara, seki Allah pe donn li. Alor, toulezour, 2 kara diminie ladan. So lor vinn 22 kara landime. Apre demin, li vinn 20. Dan 3 zour, li vinn 18 kara. Apre enn semenn, be, li pou nepli lor. Li pou vinn enn lot zafer. Telman inpirte pou pran le desi, lerla lor pou vinn telman tiginn. Donk, toulezour, sa dimoun la, li pe prive de bann bienfe par prezans sa lisien ki ena kot li, ki li pe garde la. Prosin hadith, 1691, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, raporte par Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, من أمسك كلبا, selwi ki finn pran, isi ena trwaziem mo, nou trouve أمسك, donk nou trouv اتخذ, اقتنى, أمسك, vedir, أمسك, literalman, vedir trap for. Savedir kan enn dimoun, li pran enn lisien kom animal de konpagni, li res ferm, koumadir, li trap lisien la bien, e nou kone lisien kouma ete, li reste, li atase sa. Donk, selwi ki finn pran enn lisien, li finn gard enn lisien kom animal de konpagni, alor, فإنه ينقص من عمله كل يوم قيراط. Alor, toulezour, sa dimoun la, dan so bann amal, so sawab diminie par enn qirat, إلا كلب حرث أو ماشية, exsepte enn lisien ki servi pou plantasion. Harth vedir plantasion, savedir labour later. أو ماشية, ouswa pou vey bann troupo zanimo. Donk, isi nou trouv qirat. Me enn dernie hadith, nou lir li. Se pa enn dernie hadith, anfet, se enn lot riwayat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, من اقتنى كلبا ليس بكلب صيد ولا ماشية ولا أرض. Selwi ki gard enn lisien ki pa enn lisien ki servi pou lasas, ouswa pou get bann troupo, ouswa pou labour later, فإنه ينقص من أجره قيراطان كل يوم. Isi, li mansionn de qirat, dimoun la, li perdi de qirat toulezour. Bann oulama dir nou kifer ena plas dir qirat, ena plas dir qiratan, ena plas li perdi enn qirat, ena plas li perdi de qirat. Alor, ena boukou ka de figir, boukou posibilite, bann oulama dir nou. Enn parmi ladan, se ki komansman, petet, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir enn qirat, li perdi enn qirat, apre, اشتد الأمر, apre sa, sa reprimann la finn vinn pli for. Li finn koumans reprimann bann dimoun lor la pli for, lerla li dir qiratan. Zot, avan zot ti pe perdi enn qirat, aster la zot perdi de. Ouswa, kapav ena enn diferans ant plas kot sa dimoun la pe gard sa lisien la. Par exanp, si enn dimoun, li res lwin, li res dan dezer, ouswa dan enn plas retire, kot sekirite enn problem. Donk, li ena plis rezon pou gard enn lisien, bien ki li pena 100% rezon pou gard lisien la. Alor li, so, koumadir, so santans diminie enn tipe, li perdi enn sel qirat. Me par kont, enn dimoun, li dan enn plas rezidansiel, kouma isi, par exanp, li gard lisien, Li pena okenn rezon valab pou gard sa lisien la, apart bann lezot rezon ki kafir inn met dan so latet. Alor sa dimoun la, li perdi ful, li perdi 2 qirat. E nou kapav konpran ki kantite li deranzan. Sak fwa mo dir sa, nou bizin dir li ki kantite li deranzan, bann lisien ki ete isi. Nou bizin souligne ki nou pa pe blam lisien. Nou pa pe dir ki lisien la li move, nou pa pe dir ki lisien la li se enn zanimo ki pa bon, bizin repous li, bizin maltret li, lwin de la. Si enn dimoun repous lisien, si enn dimoun maltret lisien, li pou gagn pese. Nou finn trouve, nou finn lir pa mal hadis lor la. Bann sapit nou lir dibien anver bann zanimo, tousala. Li clear cut lor la, Lislam so stand lor sa bann zafer la. Tou sinpleman, seki pe dir nou, se ki si pena enn rezon valab, bann exsepsion ki'nn mansione isi, pa gard lisien. E ou pou trouve ki boukou dimoun ki gard lisien, finalman, zot gagn pese. Non selman zot qirat perdi, me zot gagn pese. Kifer zot gagn pese? Parski sa lisien la pas mizer. Zot pa kone kouma pou gard lisien. Ena bann lisien ki ena bann requirements. Zot bizin bann kiksoz. Dimoun la pa kapav donn li sa. Alor sa lisien la, li ramas problem. Vomie pa ti ena li, la lisien la pa pou kapav dir, kan ou pou get so figir, ou pa pou kone. Me selman, li pe ramas problem. Par exanp, pran enn sien de ras. Bann ras ki ena, sipa Rottweiler, ouswa bann lezot koumsa. Sa bann lisien la bizin boukou, ena boukou preparasion, ena boukou, zot demann boukou kiksoz dan term manze, an term lespas, an term aktivite. Dimoun la pa kapav fourni sa kalite la. Eski li kapav pran li 2 zerdtan, fer li marse toulezour? Non, li pa kapav. Finalman, lisien la, li pati la, dan sa plas la, dan sa lespas la, li soufer. Dimoun la pa kone. Akoz sa, ena fwa ou tann lisien res zape, lisien res plegne, parski li pa bien kouma li ete. Kouma mo abitie dir, ena fwa, ena dimoun li swagn lisien, me finalman, se vwazin ki pey lefre. Se vwazin ki bizin al ramas malpropte, se vwazin so poubel ki'nn devide, se vwazin ki tann tapaz toulezour, se vwazin ki gagn loder toulezour. Alor, li gagn pese kifer, parski enn, li pe fer ditor sa lisien la, deziem, li pe fer ditor so vwazin. Konbien fwa ou trouv dimoun pe pran enn lisien, pe fer li marse, apre li pe irine, li pe fer malprop devan lakour sa dimoun la, devan lakour lot dimoun la. Dimoun la kote li prop laba. Isi, li finn vinn fer malprop lor sime. Nou finn aprann lor drwa sime, nou finn ena boukou hadis ki nou lir lor la. Respekte drwa lari. Okontrer, si nou pe bien bizin anprint lari, tir bann problem ki ena, ki dimoun kapav gagne. Me montre nou pozitif, fer nou prezans lor lari vinn pozitif. Me sa bann dimoun la ki zot pe fer, zot pe sal lari. Zot pe fer lari la vinn malprop. Zot pe fer li vinn insecure. Kan ou trouv enn dimoun pe pran enn Rottweiler ouswa enn, pa kone mwa, Amstaff, li pe marse avek sa, ou gagn per. Ena fwa, sa lisien la, li pe anvi al atak kikenn, ouswa bien souvan ena alterkasion ant sa lisien la avek bann lezot lisien, ou trouv met la, li gagn difikilte pou tini sa lisien la. Ena fwa ou poz ou kestion si sa lakord la kase, ouswa si sa sap dan so lame ki arive. Ou pe pase la, ena zanfan pe pase la. Donk, li enn gro problem. E li fer enormeman tapaz. Ena fwa kan ou pe fer namaz, ena fwa dan masjid kot ou bizin trankilite, alor ou tann lisien pe zape partou. E ou pou etone pou trouve ki sa bann lisien ki fer tapaz la, se pa bann lisien eran sa. Lisien so problem se teritwar. Kan li agase, li fer tapaz, kan ena enn lot ki pe anpiet lor so teritwar. Alor, kan lisien eran la pase, bann lisien ki domestik, li santi ki ena enn lot ki pe vinn lor so teritwar la, li koumans zape. E kouma enn koumans zape, leres koumans zape, se vwazin ki pey sa. Donk, koumsa nou kapav ale mem bann problem ki atase avek bann lisien. Alor, nou bann oulama finn esey donn nou, finn donn nou kelke bann sazes, kelke bann rezon ki fer lisien finn haram. E nou pa pou kapav konn tou bann sazes. Biensir, ena Allah subhanahu wa ta'ala so lalwa, li parfe. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so prinsip, se meyer prinsip. Ena bann rezon ki nou pa pou kone, petet apre nou pou kone, me la nou kapav fini trouve. Nou ti lir resaman, dan hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tadkhulul malaikatu baytan fihi kalbun wala soura." Anz rahmat napa rantre dan enn lakaz ouswa dan enn plas kot ena enn lisien, ouswa kot ena enn foto, enn desin, enn reprezantasion figire. Donk, deza pe repous anz rahmat. barakat avek rahmat pe repouse la. Nou finn trouve, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena randevou avek Jibril alayhi salam. Jibril pa vini. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam res atann. Kan li al deor, li zwenn li, lerla li al realize ki ti ena enn lisien anba so lili. Kan li tir sa lisien la, lerla Jibril alayhi salam inn vini. Donk, pe repous anz rahmat, pe repous barakat. Bann anz ki vini, ki vinn fer dwa pou nou, ki vinn fer istigfar pou nou, sa bann anz la pe repous li par prezans sa lisien la. Enn lot rezon ki bann oulama avanse, se kouma mo'nn fek explike, fer ditor a boukou bann dimoun atraver zot bann konportman, li reprezant enn danze e li reprezant enn deranzman pou bann dimoun ki viv akote, sirtou dan bann rezion ki rezidansiel. Enn lot rezon ankor ki bann oulama avanse, se ki lisien la, so labav li malprop. Donk, kan sa labav la pou fann partou, se linpirte ki pe fann partou, e definitivman, rahmat pa pou ena, e kapav ena bann bakteri, bann maladi ki fane. Sa lisien la, li fer malprop partou, li irinn partou, e sa, li poz enn gro problem saniter. Enn gro problem saniter, li vinn enn problem medikal. Ena bann dokter pou dir ou ena toksoplasmoz ki ena ladan, ena bann zanfan, par exanp, ki pe zwe, kapav malad, tousala. Apre, li extrememan dezagreab, mo pa bizin explik ou. E li poz enn problem o nivo ibadat. Sa bann oulama inn mansione. Dimoun la so ibadat afekte parski li dan enn lanvironnman malprop. Li dan enn lanvironnman, kan li pe rant kot li, ena malpropte lisien, ena lirinn lisien partou, ena loder, sa atir bann djinn, e sa dimoun la, donk, li pa pou reisi pirifie li kouma bizin pirifie, parski li pa kone kot sa, telman sa partou. E lerla so ibadat afekte. E lerla nou konpran ki manier bann sawab diminie. Donk, Lislam pena nanye kont zanimo, kont lisien. Okontrer, nou finn trouve dimoun inn rant dan Jannat akoz inn donn enn lisien enn gorze delo. Me selman, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou ki pa gard lisien exsepte pou bann rezon valab. E aster la, kan nou ena otan lisien otour nou, nou pe trouve ki kantite problem li ete. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik konpran nou din, met bann zafer dan zot plas, donn bann priorite a bann zafer, ki nou pa atas nou a bann kiksoz ki pa inportan, ki nou pa atas nou a bann kiksoz ki fer nou ditor, ki nou pa, atraver brainwashing de bann kafir, atraver bann lezot lifestyle ki nou finn adopte, atraver bann piez ki dimoun inn rantre, nou pa rant ladan nou osi, kot lerla nou pou al donn linportans, nou pou al donn valer bann kiksoz ki pena linportans, ki pena valer, e okontrer bann kiksoz ki fer nou ditor e fer lezot ditor. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konpran nou din bien, e ki li fer ki zame nou bann sawab, nou bann amal pa diminie, me okontrer, li donn nou ankor plis e li pa priv nou de prezans de bann anz rahmat, de bann anz ki amenn barakat, ki fer magfirat pou nou. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.